Lamsogo norokno ani channel o ani teksa kwtal vlog o, tini ni kwtal vlog o, hwnkha khe to jotono no dipor kaham, dipor jorao ang video khlai tongo. Khe tini hwnkhe dipor kamo bo sijakliya watwi wabwi, hwnkhe purano, tamo sanai phung aidrop hai wngwi tongkha, sal megla wngwi thangkha, watwi thakdrop tabukno. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang diporni maimui rok songna naio, hwnkhe tini ni hwnkha khe ang norok bai kisa ang songmani no, norok kisa share khainani bagwi ang video khlai tongo. Tini khe amswk vlog da hwnai, amo amswk kwrwi, tini khe sudu songmani no ang share khainai. Khe norok hai kheno puila simi paithak jora nai tongdi ani o recipe no, khe norok ang ja mansak ang je khlai tini rokno hai kheno ang norokno phunuk tongnai, hwnkhe norok puila simi paithak jora nai tongdi. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang eko hasing rok, hasing khulnani hinwi yango phaijak, hwnkhe yang ani ukulok ayang digi hwnkha khe to wngkha wak tongkho, hwnkhe ang oro khum tola o se bwchaui tongkho, ani ukulok hwnkhe to eko chini bol rok tongio, hwnkhe tabuk watwi wa wa swkang ang hasing rok phui nanai, hwnkhe amtwi hwnkhe ang songnai, hwnkhe norok nai tongdi tini ni ani o songmung no puila simi paithak jora nai. Chwng tabuk hwnkhe oro tamo khurnai hwnkhe hasing khurlainai, hwnkhe hasing hwnkhe nokni pai thangkha, am bagwi ang oro hasing rutugwi ma tong phaikha, hwnkhe obo hwnkhe thangnai bosoro kaimani ama, hwnkhe aphuru khurjakliya bwla, bwlai rok simi se chwng chao ba, hwnkhe manwi riri phaikha oro watwi rok manjagwi bo tisa achaikha ta, hwnkhe am bagwi siniwi man phaikha ang, hwnkhe o ordek no nanai, hwnkhe tei ordek no hwnkha khe ang oro tisa wngkha phobwi kwlang thang phi sinai. Hwnkhe obo tisa watwi rok wakha hwnkhe no bo achai phinai tornai, hwnkhe abo khe bwlai rok khagwi godok chai mano, bo tei chakhi rok chai mano, hwnkha khe tabuk obono twlangwi thang sinai, obo baino tini song sinai ang. Hwnkhe to abini pori hwnkha khe ang oro chosmeno mairung nakha, chwng jeto nogo mai chamani normal, abono ang ek pota naui hwnkhe tei kisa nakha. Tamni sa sinai der pota, hwnkha khe norok songna hwnkha khe ek pota no songdi. Hwnkhe ang khe kisa kwbang khaino songna naikha tini, tamni hwnkha khe kisa nokni borok rok bai hwnkha khe tei nok gana gini bai bagwi chana hinwi ang kisa kwbang no songwi ri rwkha. Hwnkhe abono twi kupulung khlaiwi twi chomwi ri rwnai, hwnkha khe ulo hwnkha khe ang obono twi kaham bai tisa kaham khlaiwi twi khibiwi rwnai ta hwnkha khe. Wngkha 1 ghonta rok chumkha hwnkhe no wngwi thango, hwnkhe norok dal bai bo songwi chai mano, mung dal bai mairung riyai bo, hwnkha khe oro hwnkha khe ang tamo rwna naikha, obo hwnkhe motor chomwi ri rikha ang, khe obo hwnkhe ang phungni mai chabaikha hwnkhe no chomwi rwmani ba, hwnkha khe kisa norom no wngwi tongkha, hwnkhe abono ang ulo cooker o runai, hwnkha khe obo tongra thu. Hwnkhe yango phaidi chwng tabuk tamo nalainai, hwnkhe chini mairung no to chwng twi chomwi kabukha, hwnkhe obo hwnkha khe bahai motom jat, hwnkha khe obo khe eko cha rogo bo rwui mano, hwnkha khe tei nini wngkha mai songmani jaga rogo bo rwui mano, hwnkha tei payas songmani jaga rogo bo. Hwnkhe to sai rw sibano oboni bumung hwnkha khe payas pata hinwi sinijakgo. Hwnkhe obo baisano tubui kai phaimani ang to belai kheno bahai motom sugo. Eko mai khacha mai kwrwi da amo bahai hai wngo ta. Amswk khe bahai motomo. Hwnkhe ang oroni duita bwlai no khagwi nanai, hwnkhe amswk kwlwi bo naiya, amswk kwrak bo naiya. Hwnkhe duita no ang khagwi twlang thanai ta, hwnkha khe kisa ani obo karai bo kotor songna ba hinwi kisa kwbang no twlang thangkha, emne khe kaisa khaino wngo, hwnkhe ang duita twlang thang sinai, abono su rwnai tabuk. Hwnkhe to yango hwnkha khe naidi ani tam tam ready wngkha, hasing rok tongo oro. Hwnkhe tei a bokhorok eko obo kaisa no hwnkha khe obo phikok mani bai kainwi wngwi tongkha, hwnkha khe o bwlai no sugwi paikha khe kwcharo raui, hwnkhe tei motor twi chomsa, hwnkhe khe obo hwnkhe mairung tei kisa jaga o seui ri rikha. Hwnkhe tabuk jotono ready wngbaikha, hwnkhe oro cooker o hwnkha khe ang motor no swkang rugwi rwnai, tamni hwnkhe obo to motor to kisa munani late wng bwla, hwnkha khe ang bagwi ang bono cooker o kisa norom khlai nanai, tamsani tin bar swk siti rwui tikhlai ri rwnai ta, hwnkha khe ulo hwnkha khe ang obono thogo yogwi song sinai, ang gas mwswngwi rwnai ang. Wngkha ani obono boksai rwnani bagwi, cooker no boksai rwnani bagwi. To tini current kwrwi watwi ni bagwi, ang kisa ani video rok norok kisa mwnak khlai nugwi manano. Haiphano ang try khainai tei kisa kwchwng da khai mano, hwnkha khe yango hwnkhe ayango boksai rwkha ba, hwnkhe yango hwnkhe ang mosola rok jugalwi ma tongkha, hwnkhe oro hwnkhe kisa no rwna ang aswk ha wngkha omorok rwya tam sanai wngkha. Risun rok aswk kwbang rwya, hwnkha khe hasing kisa kwbang no rwi rwkha. Hwnkhe tamni togwi paikha, hwnkhe to ani oro mosola jotono ready, hwnkhe mairung nakha, hwnkhe tei motor, hwnkhe tei aro jaga bahai motom bwlai bo tongo, hwnkhe tei a bokhorok no bo ang chikon chikon khlaiwi wngkha khlai paikha, hwnkhe tei piyaj rakha, hwnkhe tei moso kwthwi, moso kwthang, hwnkhe tei risun, hasing tongkha, hwnkhe tei obo hwnkha khe dalchini bwlai se do, hwnkhe hangko tejpat kwrwini bagwi ang bono rwi markha. Hwnkhe to, yango hwnkha khe ang tabuk khai cooker bo tikhlai rwkha ba, hwnkhe karai boksai rwi rwsinai karai kotor no. Hwnkhe kisa video mwrak wngwi tongsinai, hwnkhe tamni hwnkhe current kwrwini bagwi. To, hwnkhe khe oro hwnkhe karai tongkha ba ang kisa thok ri rwkha, thok kwbang no ri rwkha, hwnkhe ani oro kisa songjaknai rok kwbangni bagwi, hwnkhe ang thok kwbang no ri rwkha, hwnkhe norok jar jar ojon twi norok songwi chai mano, hwnkhe ang tini omo hai songwi chana ba hwnwi hwnkhe norokno kisa share khlai mani, hwnkhe norok nai tongdi obono puila ni simi paithak jora. Hwnkhe norok naithokjak hwnkhe chajak hwnkhe kisa like khaidi, comment khaidi tei share khlai laidi norok dol bai dol. Hwnkhe to thok tungkha hwnkhe som rwkha, piyaj rwkha, hwnkhe amo khe moso kwthwi rwkha. Hwnkhe puila o moso kwthwi rwmano hai phano ang piyaj rwbawi se rwsio. Puila o rwkha hwnkhe moso khamwi thango kosom kosom khe, am bagwi. Hwnkhe to oro ang dalchini bwlai ri rwkha, hwnkhe to dalchini bwlai belai kheno thogo bahai motom wngwi. Khe aboni pore hwnkha khe ang oro risun khe tei hasing tokjakno rwui rwkha, khe bahai motom motom nokhor suguni tongkha, current bo kwrwi, hwnkha khe kisa torch bai se ang oro light rwui ma tongsio, to kisa sijak drop no wngkha na. Hwnkhe aboni pore hwnkha khe ang oro moso kwthang phekokjakno rwui rwkha. Hwnkhe abono kaham khlai no muphunai, hwnkhe aboni pore o se ang mosola rwnai. Hwnkhe abono hwnkha khe ang kisa colour, tamsanai kisa colour kormo se ang chajak bwla, bagwi 2 chamis ri rwkha sotwi, hwnkhe aboni pore hwnkha hwnkhe ang oro hwnkhe jira rwnai. To jira bo rwte rwte paisi thangkha, jira kom wngwi tongkha. Hwnkhe je wngmani amo hai kheno songwi ri rwsini ang paithangkha jira, jira packet chikon bwla, bagwi. Hwnkhe aboni pore hwnkha khe ang oro twi kisa rwi rwkha, tamni hwnkhe mosola khamnai hwnkha khe bahai bo motom ya wngwi thango. Hwnkhe twi kisa rwi rwkha hwnkhe bahai bo motom wngwi hwnkhe khabo khamya wngwi thango ta, hwnkhe ang abo hai kheno mosola muphunnai ta, hwnkhe kaham khe kolwi ekdom bahai motom motom nokhor sugwi tongkha, hwnkhe norok bo salsa swk try khai naidi nogo songjak hwnkha khe ang ja mansak norokno phunugwi tongo, hwnkhe norok to teisa ani sai phano kaham khai phano songwi mankha na, to kok kwrwi ang je samung norokno phunukha. Hwnkhe ang a bokhorokno kaham khe muphunnai, hwnkhe kaham khe muphunwi naiya hwnkha khe thokya wngo ta, bahai tam sasinai abono sana se rwngliya, amo hai wngwi thango ta, hwnkha khe ekdom obono muphun sugwi nana kwchak kwchak khlai sugwi jotono gura gura wngwi thango kolkha hwnkhe khe. To abo munbai mani pore hwnkha khe ang muntutwi wngkha, hwnkhe ani uko tam sakamo abo hwnkhe khe tiko motor no ang rugwi, motor rukjakno oro lukhlai ri rwkha, hwnkhe aboni pore hwnkha khe ang ani o mairung twi chomjakno bo oro rwi rwkha, hwnkhe ang tabuk obono kolna nangsinai, kaham khe kolna nango, hwnkhe kaham khe kolya hwnkha khe obo tola o wngkha swrabwi wngkha kwphaui tongo ta, khamwi thanai, am bagwi kaham khe bono kolwi am pore hwnkha khe kholobwi rwna nango. Hwnkhe norok nai tongdi ani o vlog no, ani o tinini songmung no puila ni simi paithak jora khlaiwi. To norok chana muchung kha khe nogo khlai chadi, jodi norok rwngkha hwnkhe bo kok kwrwi, rwngya khu chana muchungo hwnkhe ba ani oro naiwi swrwngwi chai mano. Hwnkha khe kholobwi mani pore hwnkha khe ang swrapsa tongkha hwnkhe teisa khologwi manaikha, hwnkha khe haikheno kolte kolte hwnkha khe obo kisa mai se kiyokna nai tongkha. Hwnkhe haiphano bwtwi rwna nangnai, bwtwi rwya tongya, hwnkha khe hor bo kisa chikon khlai ma tonnai, hwnkha khe hor kwbang rwkha hwnkhe khamo, hwnkha khe aboni pore khe mai to kisa kiyogwi tongkha hwnkhe ani o payas pata bwlai no chikon chikon rajak khlai no, hwnkhe abono ang rwi rwkha hwnkhe tabukni simi rwkha hwnkhe se bo teibo bahai kwbang mane tamsa teibo bahai kaham khe nokhor rwta, hwnkhe ulo twi rwphuru bo rwi mano, haiphano ang tabukno rwi rwkha. Hwnkhe teibo sa ang kholobwi hwnkha khe wngkha teisa kol phika, hwnkhe dui bar kholobwi ma tonikha, hwnkha khe teibo diko bahai teibo nokhor rwta, am bagwi ang kholobwi ma tonio. To aboni pore hwnkha khe ang ani mai bo kisa kiyogwi tongbai kha ba, hwnkha khe bwtwi rwi rwkha. Hwnkhe bwtwi se kisa kom wngwi tongkha ani, hwnkha khe tiksa kwbang rwi mano, hwnkha khe tiksa bwtwi kwbang rwkha hwnkhe wngkha mai teibo kiyokmani hambo ta, hwnkhe teibo kaham wngo, hwnkhe bono ang khe bwtwi kisa no rwi rwkha, hwnkhe bono tabuk ang piyang bai kholobwi kutu rwnai, wngya hwnkhe khe bo kutuna late wngnai ta, hwnkhe kholobwi rwjakno ang teisa kholopnai. Hwnkhe kutu sugwi tongkha, ekdom thas kheno kutu sugwi tongkha, hwnkhe mai kiyogwi se tongkha already, hwnkhe teisa bwtwi phuranwi tikhlai rwi rwnai. To bahai motom motom nokhor sukha, hwnkhe oro wngkha morok rwi mano do, ghee rok rwi mano, hwnkhe tei nini wngkha tamsam tei kaisa wngkha gorom mosola rok bo rwi mano, haiphano ano oro kwrwi kunu kwrwi, just ang simple kheno songwi ri rwkha, hwnkhe tei chini borok bo amswk mohai rok no dal bidal rok wngkha sabul kaham khe thokjak ya bola, am bagwi kisa simple kheno songwi ri rwkha, hwnkhe tei norok no bo share khlai tongo ang je songmani. Hwnkhe tini hwnkhe to watwi o ba kisa chawi no aram nangsinai, khichiri songma hai se wngma tong sio. Hinkhe dal bai bo songwi mano, khe next time hwnkha khe ang try khai tongo dal bai songwi phunuknai norokno. Hinkhe to moni se tongo ani iko tini ni a bokhorok bai mai songmani. Hinkhe to moni paikha bwtwi bo rankha, hinkhe kutuk kutuk chana nangnai, kutuk kutuk se hwnkha khe thokya wngo ta, hwnkha khe obono tabuk chasinai, tei bahai motom motom nokhor sugwi tongkha. Hinkhe tinini diporni hwnkha khe to amswkno tongsinai tei kunu kwrwi, ombani chwng tini chalaisinai ta. Hwnkhe kari thaisa no wngwi thangkha, hwnkhe baitio kisa nakha hwnkhe try khai tongo. Hwnkhe tinini ani o recipe no chajak kha khe kisa like khaidi, comment khaidi tei share khaidi, subscribe khaina ta pokdi. Hwnkhe ani video no oro no ang mwthak sinai, hwnkhe norok bai ang dakti no kwtal video tubui malalai phirano. Jotono no hor kaham tei phung kaham tei dipor kaham, sarik kaham jara nai tongnai rokno. Bye bye.